أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام. شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, innallaha wa malaikatahu wa ahlas samawati wal ardi hatta namlatu fi juhriha la yusalluna ala muallimin nasal khair, aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada subuh yang mulia ini, di subuh Jumat yang berbahagia ini, kembali kita banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kita macam-macam nikmat, diberikan umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita kawa pulang sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Selalu dan selalu ketika kita melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan apa nang kita gawi ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi amalan simpanan menyelamatakan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minggu yang lalu kita menyebutkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, sa'ala Musa rabbahu an sitti khisalin kana yadhunnu annaha lahu khalisatan was-sabi'atu lam yakun Musa yuhibbuha. Telah bertanya oleh Nabi Musa alaihi salatu wassalam akan Tuhannya daripada enam perkara, dan ia menyangka bahwasanya orang yang mengerjakan yang lima macam itu adalah orang yang paling ikhlas. Was-sabi'ah, dan yang ketujuh, Nabi Musa tidak menyukai akan jawab, yang tidak menyukai, Nabi Musa tidak mencintainya. Qala, kita ulang dikit lah. Ya Rabb, ayyu ibadika atqa? Pertama, pertanyaan Nabi Musa alaihi salatu wassalam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Tuhanku, siapakah hamba-hambamu yang paling takwa?" Maka semalam dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allazi yazkuru wa la yansa," yaitu orang yang selalu ingat dan tidak ada lupanya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang selalu berzikir, orang nang selalu ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada balulupaan lawan Tuhan. Itulah ujar Allah Ta'ala, hamba-hambaku yang paling takwa. Kemudian semalam juga ditakuni oleh Allah, Nabi Musa bertanya lagi, "Fa ayyu ibadika ahda?" Siapa hamba-hambamu yang paling mendapat petunjuk? Qala, "Allazi yattabi'ul huda," yaitu orang yang selalu mengikuti petunjuk. Siapa petunjuk itu? Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang nang selalu memakai apa-apa nang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mulai bangun guringnya sampai guring pulang. Nang paling mengikut dengan Nabi, itulah orang yang paling dapat petunjuk, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin kita mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka paling banyak kita mengikut lawan Nabi Muhammad sallam, paling banyak orang tu dapat petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan jalan keselamatan itu lewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mulai bangun guring, napa nang disunahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai guring pulang, siapa nang paling banyak maamalakan sunnah Nabi, itulah urang nang paling dapat petunjuk jalan kebenaran, jalan keselamatan yang sudah ditentuakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Petunjuk-petunjuk nang lain itu banyak ai jua, cuma itu kada menyelamatkan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh, ujar Tuhan, di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah uswah, contoh nang baik, petunjuk nang benar, petunjuk nang kadada salahnya, dan bila kita maumpati itu dapat pahala. Itu hanya petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kadang-kadang kita itu ya orang akhir zaman ini banyak jalan-jalan nang diulahakan urang, nang mana jalannya itu kada sesuai lagi lawan jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umpat jua situ. Ini boleh, ini bagus, ini umpat jua sana, ini bagus, ini umpat jua. Nah, tapi kada sesuai lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, semalam jua kita, fa ayyu ibadika ahkam, siapa hamba-hambamu yang paling bijaksana? Lalu ujar Allah Ta'ala, allazi yahkumu linnas kama yahkumu linafsih. Yaitu orang yang menghukumkan bagi manusia sebagaimana dia menghukumkan bagi dirinya sendiri. Dia membuat sesuatu hukum untuk manusia, tapi dia sendiri pun juga mendapatkan hukum itu. Artinya hukumnya itu kada gasan urang aja, seorang paling iya sudah. Nah, jadi itu nang paling bijak tuh itu tuh. Kadang-kadang kita hukum itu gasan jaka sekolahan tuh biasanya ini gasan murid, guru kada apa-apa ya. Jaka ini khusus, ini hukum ini berlaku kepada bubuhan rakyat aja, buhan kita pejabat kada, lain peraturannya pulang. Nah, itu tuh jar kada bijak. Sama aja, ya kah? Sama aja barataan. Itu ngarannya adalah urang nang paling bijaksana itu, ujar Allah Ta'ala, yaitu orang yang menghukumkan bagi manusia sebagaimana dia menghukumkan bagi dirinya. Sampai ke merokok jar. Pian pang ya. Aku ada bapak aja. Nah, itu lain. Ikam kada beduit lagi jar, aku beduit sudah. Nah, ini lain. Itu belum sampai lagi. Belum sampai lagi ikam ya. Nah, jadi itu yahkumu linnas kama yahkumu linafsih. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia menghukumkan akan manusia, dan Nabi nang paling pemulaan menjalani hukum tadi itu. Makanya Nabi itu ahkamun nas, nang paling bijaksana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita ya tadi maulah hukum, maulah peraturan, tapi itu gasan urang aja. Nah, ini lain. Nah, itu. Nah, rasanya sampai di situ semalam tuh lah pertanyaan Nabi Musa tuh. Nah, kemudian pulang sambungannya. Fa ayyu ibadika a'lam? Fa ayyu ibadika a'lam? Ya Allah, siapa hamba-hambamu yang a'lam, yang paling alim? Qala alimun la yashba'u min ilmi yajma'u ilman nas ila ilmi. Siapa hamba-hambamu yang paling alim? Lalu jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu orang yang alim yang tidak pernah kenyang daripada mengumpulkan ilmu-ilmu manusia kepada ilmunya. Nah, maksudnya yaitu orang nang selalu belajar terus. Ada orang bisa, ya kah? Kaya apa aku supaya kaya inya jua bisa jua. Ada orang alim, nah inya tuh ahli hadis misalnya. Seorang belum ahli hadis lagi, kaya apa supaya aku kaya inya ilmunya tuh aku bisa jua. Nah, kalau Imam Syafi'i ditanya oleh murid sidin, siapa orang alim itu? Ya kurang lebih jawabannya di sini, yaitu orang nang selalu belajar dan dia selalu, pertama orang nang selalu belajar, kemudian dia melajari orang, dan dia selalu mencari ilmu yang mana ilmunya itu inya masih kurang lagi. Ya kurang lebih ini jua. Kada merasa kenyang dengan ilmu nang ia kumpulakan dengan manusia. Amun kita merasa kenyang tuh ya cukup aja sudah. Mic-nya nih turun ke sininya makin gimit. Nah, jadi ujar Allah Subhanahu wa taala, alimun la yasyba'u minal ilmi. Orang yang alim yaitu orang yang tidak pernah kenyang daripada ilmu. Yang mana ilmu itu ya kumpulkan manusia, atau bukan mengumpulkan manusia, tapi dia di mana-mana ada manusia nang beisi ilmu, ya kah, didatanginya tuh, belajarnya ke situ tuh. Nah, itu namanya adalah alim. Nah, amun kita tuh kadang-kadang tuh bisa jua tuh lah merasa cukup aja gin sudah aja aku sudah, udah anu dah, situ sudah jua sudah, ini gin cukup aja sudah. Nah, tapi ujar Allah Ta'ala ketika Nabi Musa bertanya, orang alim itu kada pernah merasa cukup dengan ilmu, ngaji terus, mangaji terus ya. Nah, apalagi kada alim lagi, nyai lagi ya Allah. Orang alim tuh lah disuruh mengaji tuh. Di mana ada manusia nang bisa beilmu, di situ umpat jua belajarnya. Apalagi kita tuh memang dasar bahasa Banjarnya bungul, mungkin nyai lagi. Jelas-jelas kada bisa, jelas-jelas banyak kada bisanya, kada bisanya. Seorang nih jar cukup aja gini sudah. Sama aja jua aja. Nah, misalnya tuh leh. Nah, padahal kita tuh ilmu nih pian kada ada habisnya. Kada ada habisnya, ada aja terus kekurangannya. Ngaji aja ada tuh pulang, sama aja gurunya lain tuh. Lain tuh nang dibacanya ada tuh ketambahannya. Nah, jadi cuma jar almarhum abahnya Ustaz Ayat bahari pulang, kalau kita menuntut ilmu ini ya kada mesti pang jadi sekolah tarus, bisa jadi majelis ilmu. Mun sekolah tarus ya pabila bebini jar sidin. Nah, mun sekolah tarus pabila jar sidin bebininya jar. Nah, bebini ini ilmu jua, maamalakan ilmu. Nah, sekolah orang imbah bebini ada jua jar sidin. Yaitu majelis-majelis. Nah, artinya napa ya? Di sini kada mensyaratakan harus anom, harus bujang misalnya. Bila sudah bebini, boleh lagi sekolah sini. Tapi ada sekolahan, yaitu majelis ilmu. Dan kita di Banjarbaru ini, majelis ilmu ini bahasa Banjarnya bahambur. Nah, bahambur. Sini ada tuh di Masjid Guntung Payung tuh, wahini orang saban subuh. Ada jua Nur Iman di situ, mas subuh, maghrib, Al Islah, Masjid Agung, mana-mana sampai ke ujung-ujung dalam-dalam ada aja tuh. Belum lagi majelis nang di rumahan lagi. Belum lagi majelis nang di majelis, masjid aja tuh jadi majelis jua sudah. Tinggal mau kada belajar. Nah, merasa cukup kan sudah. Nah, itu aja lagi dah. Ya kah? Nah, itu. Jadi orang alim itu orang nang kada merasa kenyang dengan ilmu. Nah, itu malam ini tuh majelis pulang malam ini lah, malam Sabtu ini nah ada. Itu majelis maulid selajur di sini. Tetanggaan gitu ya Allah jua. Nah, jadi kalau kita merasa cukup dengan ilmu, justru itu kada kawa dikatakan alim. Karena yang alim itu orang nang selalu lapar, kada mau kanyang lawan ilmu. Nah, kada mau kanyang lawan ilmu. Memang ada majelis-majelis masyaikh, ada jua majelis-majelis masyaikh itu orang-orang alim majelis itu mengaji. Nang kaya di Martapura tuh ada beberapa tempat, wadah Guru Muaz, wadah Guru Sukri, kadang ada banyak ai nang guru-guru tuha-tuha. Di situ kadada lagi sudah orang nang talibul ilmi nang randa-randa, nang jaka biasanya santri itu lain pulang, itu orang banyak. Tapi ada majelis masyaikh. Majelis masyaikh itu majelis nang bubuhan nang mengaji itu tuan guru berataan. Tuan guru mengaji jua, mengaji tuhanya aja. Guru Sukri itu pian wahini malajari tuh sidin tuh lah. Mun dahulu tuh nyaring malajari sidin. Mun wahini tuh malajari kadada bunyinya lagi sidin. Tapi buhan Amuntai, buhan Kandangan seminggu sekali, buhan Anjir seminggu sekali, itu guru-gurunya berataan, pesantren sini. Jadi setiap sini tuh baca, misalnya lah, mun dahulu kan kaya kita nih baca nyaring jua, mun lambat sedikit sidin. Jadi belajarnya imbah asar. Kalau kami Darul Ilmi itu guru-guru khusus Darul Ilmi itu siap imbah asar hari Rabu. Kadang-kadang mun kada taturun han. Jadi dahulu sidin tu lah pengajian tu. Imbah asar sidin naik dah. Guru-guru ngarannya haur-hauran kalo. Haur-haur nih. Mana yang lainnya, jar sidin. Jar ulun masih di Bundaran, Ustaz ai, anu, guru ai. Mati isin mikrofonnya. Libur, jar sidin, lambat, jar. Maka datangan nang tuha tuan guru. Libur jaku, lambat pang datangan. Nah, itu tuan guru kada wani sidin, mun kita tuan guru mangaji, jadi kita libur, peraya pengajian lagi ja. Isuknya kada kawa lagi song, kada kawa lagi lambat sudah. Batu belajaran pulang 5 menit aja paling. Jadi urang nang sudah-sudah urang-urang majelis masyaikh guru-guru itu kadanya balik kaya kita nih pang lagi. Dan ini kada ini. Asal batatamuan aja, asal balilihatan aja, kemudian pulang baca doanya, dah, dah. Nah, itu aja. Ada mun kita nih kan, wah, mun kaya itu, kadada hasilnya jar, kadada ilmunya. Diam aja sidin, ada nang badiam aja sidin. Fatihah, jar. Mun kada parak lawan talinga, kada mendangar, bamik tu sudah. Amin, amin. Alhamdulillah. Belum lagi anu, tapaluh lagi, ada nang starting sembahyang asar tadudi, tuntung sembahyang asar bulikan dah urang. Nah, itu. Buliknya ke mana? Ka Amuntai. Buliknya ke mana? Ka Anjir. Ada nang buhan Kalua datang jua. Nah, itu ada khusus. Artinya nang panting-pantingnya aja tuh lagi tuh. Nah, kalau kita memang dasar ilmunya, dasar jelas, keterangannya jelas, gurunya jelas, kemudian pulang paham pulang. Nah, itu memang kita nang masih yang itu belajar nang bujur-bujur perlu ilmunya tadi itu. Ada urang masyaikh-masyaikh itu, ada seorang guru kadada bacaan, kada badatang ke rumah. Amin, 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 ya. Bulikan lagi ya. Jakanya alim banar murid nang dilajari tuh. Wah, urang dari hati itu sudah jadi aja sudah. Iya kan? Nah, itu jadi itu ada urang alim, yaitu nang kada mau kanyang dengan ilmu. Itulah urang alim. Fa ayyu ibadika. Asa anu karing bibir nah. Banyunya barangnya ada. Nah, ini nah, anu, jakanya kopi pang ya Allah nah. Jadi kada mengantukan sebelum subuh Jumat, subuh Ahad, kopi ada ulahkan anu apa wadah nang itu. Tikunya ada ya lah. Murah aja kopi itu. Lawan untuk sebuting surang nah ya. Mun di lain itu pang lain. Terus kemudian sini insya Allah ya Allah karena nasi suah jua sudah sebenarnya kopi pulang kena. Sikungannya maminakan. Qala fa ayyu ibadika a'azz. Fa qala fa ayyu ibadika a'azza. Qala allazi iza qadara ghafara. Fa ayyu ibadika, ya Allah, siapa hamba-hambamu yang a'azza, yang paling mulia? Nah, fa ayyu ibadika a'azza, siapa hamba-hambamu yang paling mulia? Qala allazi iza qadara ghafara. Yaitu orang yang mampu membalas tetapi ia mengampuni. Justru itu nang mulia. Orang nang mulia, orang yang punya izzah, harga diri. Nah, izzah itu bisa jua harga diri, bisa jua mulia. Orang yang paling hambaku, hamba-hambamu yang mulia itu siapa? Jadi ujar Tuhan, allazi iza qadara ghafara, yaitu orang yang mampu dia itu membalas, tetapi dia adalah mengampuni. Jakanya handak tuh balasnya. Cuma kada. Nah, itu nah harat tuh. Itu maksudnya tuh. Itu nang mulia, itu nang baharga diri tuh. Harga diri, izzatun nafsi. Seorangnya, masa awak kena aja kada membalas. Harga diri tahu lah aja. Ini itu nang kada baharga. Kita kadang-kadang tuh lah bila nang ngaran nang anu tuh apa aja kalahnya. Seorang anu aja, kada baharga diri aja. Balas, tampar jua, hantam jua aja. Jua kalinya ditanya oleh Allah Ta'ala, Nabi Musa ditakuni, siapa hambamu yang Yang baharga diri itu sekalinya ujar Tuhan, urang nang mampu tapi yang mengampuni. Kan? Adalah, ada kita lah nang ngaran baharga diri itu tuh kada kalah. Rugi saurang ja, saurang ganal, saurang anu, sakalinya ja, diam aja. Bah, kuncut jar. Nah, hanyar tahu kalo, dikira nang baharga diri itu nang balas. Tampar jua, lawani jua, kuriaki jua. Gian lah, bamobil, ya Allah, zus ja, bah, balas, zus. Lawani jua. Wah, apa aja, aku gan bisa ja laju, aku gan kawa jua nang kaya itu jar. Sakalinya itu nang kada baharga. Itu nang kada mulia. Tapi urang mulia ujar Allah Ta'ala, wahai Musa, urang nang mampu, lain kada mampu. Handak melawan, sisingut kandalu urang. Handak melawan, awak halus. Sabar ai. Nah, itu, itu. Ada ini kawa inya. Ternyata inya kada membalas. Kada melawan. Ternyata ini sakalinya a'azzu ibadi. Urang nang paling mulia hambaku, urang nang berharga, nang izzatun nafsi, nang berharga dirinya adalah yang dia mampu tapi mengampuni. Nah, ini. Nah, jadi kita rubah mindset kita itu kalau handak sesuai lawan maksud daripada Allah Ta'ala itu adalah ya nang bakalah. Nah, nang bakalah itu nah harat. Ya kalo, nang urang nang kuat itu jar Nabi, laisa sari, bukan urang kuat itu urang nang apa ngarannya, apa? Nang bagulat kah aja lah, itulah hadis Nabi tuh. Nang bagulat, tapi nang mampu tuh, nang harat tuh urang nang kawa menguasai dirinya, kada melawan. Nah, itu. Ada kita maka itu nang disambat urang tuh lah, bah, ya, parai dah ja. Diam ya. Urang lawani jar. Nah, itu. Apalagi lawan bini bisa sahutan ya Allah. Seorang lalaki, seorang nih laki pantang mundur. Situ bini parai ja. Nah, itu. Ya, jadi sekali-kali itu ya tadi itu nah. Handak mulia kada? Handak baharga kada? Ada nang sesuai pertanyaan Nabi Musa, yaitu urang nang mampu membalas tapi mengampuni. Nah, kaya kita ya urang tuha lah ya, kalau urang tuha nih tuh disakiti anak kadang-kadang mulai lagi halus ai mangalihi anak nih sudah. Mulai lagi halus, mulai baranak, operasi sudah. Batu pulang menyusu, bilang rabit anu puting umanya. Iya lah, imbah itu napa ganal disekolahakan pulang. Wet, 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 wet ya, duit tarus. Makanya, ya lah, warisan dapat. Kemudian pulang sarabanya, bah, kuitan ni maka, mah itu tuh, itu nang luar biasa di kita membalas tuh pang sudah. Usah ikam jar, ikam tuh ngalih mulai bahari mangalihi dah. Nah, jadi itu nang kita kada tahu tuh lah, nang kita rasa nang tadi kaya urang alim tadi, nang dikira nang kaya urang alim itu nang sudah alim banar banar, dah di rumah aja badiam tuh urang alim tuh. Ih, sakalinya urang alim itu nang kada kanyang dengan ilmu, ngaji pulang, tulak pulang sana pulang. Nah, itu. Urang nang ya a'az, urang nang baharga diri, yaitu urang nang mampu dia mangalahakan, tapi inya memaafkan. Qala fa ayyu ibadika aghna. Nah, pulang. Apa sudah nih? Hai Allah, ya Allah, fa ayyu ibadika aghna, siapa hamba-hambamu yang paling kaya? Paling sugih? Qala, ujar Tuhan, alladzi yarda bima yu'ta, urang nang ridha dengan apa nang ada. Qanaah, urang Banjar tuh. Mayu napa, apa jar urang napa, ini ada, alhamdulillah ai. Alhamdulillah ai, ini kan cukup ai sudah. Ujar urang sugih tuh. Urang sugih itu yaitu orang yang ridha dengan apa yang diberikan kepadanya. Napa nang ada, syukuri. Sugih am. Ada kita ni, napa nang ada, munnya banyak syukur, munnya sedikit belum. Dikitannya aja. Napa ngini aja, halus dagingnya aja. Ambil ja dua tiga buting sini. Duk jadi satu piring. Sakalinya kada habis. Pina manumpang lawan nang, apa ngarannya, itik panggang diambil jua, kambing diambil jua. Sakalinya, kanyang aku kam jar. Nih, lu mengungkut tadi tu, nah, banyaknya tadi tu. Iya lah. Nah, itu. Jadi nang orang agnia, orang kaya adalah orang yang ridho dengan napa nang dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi intinya kita tuh sebenarnya kaya aja pang barataan leh. Yalah, kenapa ya? Karena diberi Tuhan aja sudah, cuma kada ridho masih. Belum lagi. Target seorang kada ngini, targetku, wah, alah, harus nang lebih tuh pang itu sudah itu lah. Itu agna ya, orang nang orang miskin, yaitu orang nang kada merasa cukup. Qala fa ayyu ibadika afqara. Nah, bebalikannya nih. Siapa ya Allah hambamu yang paling pakir? Nang paling pakir tuh siapa? Pakir nih aja lah pada miskin. Kalau miskin itu gaji 2 juta, pengeluaran 2 juta. Itu miskin. Kalau pakir ini gaji 2 juta, pengeluaran 5 juta. Utang masih. Hanya gajian habis duitnya sudah, sisanya utang pulang. Nah, itu ngarannya afqar. Menurut kita. Kalau menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala sahibu manqusin, yaitu orang nang selalu merasa kurang. Nah, orang nang manqus selalu merasa kurang, itulah fakir. Ujar Imam Hatim, sahibu manqusin yuridu bihi manqusu halatihi yastaqillu ma utiya wa yatlubul fadla. Yaitu nang merasa kurang dengan nang sedikit, dengan apa yang diberikan, dan selalu menuntut yang lebih. Jadi selalu menuntut nang lebih, kada hakun kurang. Itulah afqar namanya. Itulah orang nang paling fakir, yaitu orang nang selalu merasa kurang dengan pemberian Allah nang sedikit dan dia handak lebih terus. Nah, itu. Nah, jadi dia, dan ini Nabi Musa, kawa jadi Musa kada hakun nang ketujuh ini. Kalau nang keenam tadi itu bagus-bagus barataan, ya kah? Orang paling takwa, orang nang selalu berzikir, orang nang paling dapat petunjuk siapa, orang nang paling maumpati Nabi, orang nang paling bijaksana, orang nang menghukumkan dirinya dengan sama lawan orang lain, orang nang paling alim, orang nang mengaji terus, orang nang paling berharga diri, orang nang memaafkan ketika dia mampu membalas, kemudian pulang nang paling sugih, orang nang ridha dengan apa nang dibari, orang nang paling fakir, yaitu orang yang selalu merasa kurang dengan pemberian-pemberian Allah. Nah, padahalnya itulah Allah Ta'ala tuh memberi itu labih aja sudah. Labih aja sudah. Kada ada nang memberi pas-pasan, kada, cuma pengeluaran kita bah banyak. Padahal iwak karing cukup ai. Cuma kada hakun iwak karing. Apa ya? Iwak karing jua cuma diandaki lah, anu, iwak karing bakasam, wah, tambah tu dananya sudah. Nah, jadi itu pertanyaan Allah Ta'ala, pertanyaan Nabi Musa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udah lagian? Belum lagi. 1 menit lagi. Nah, jadi ada pang kisah lagi, cuma mun bekisah ini 6.30 hanya tuntung, ha. Nah, jadi itu nang enam macam tadi itulah nang ditanyakan oleh Nabi Musa nih. Jadi kita nang mana? Amun kita belum lagi, masih banyak lupanya lawan Allah Ta'ala tuh, belum takwa banar lagi. Ya kan, kita ini kan ingatnya ketika ingat, yaitu ketika orang sembahyang, nah ingat tuh kita. Itu kan jua ingat sambil layau jua. Ada yang mulai takbir, Allahu Akbar, sampai salam, adakah nang kadada lagi nang diingatakan melainkan minimal gawian sembahyang aja. Makin panjang si Azhar membaca ayat, makin layau kita. Nah, berencana ke mana-mana, nah hari ini hari Jumat, aku sembahyang Masjid Agung. Siapa yo hatib, maaf ya, ada tulisan-tulisan banyak. Nah, orang tulisan-tulisan banyak tuh lah, itu membaca tulisan warai lagi dah. Ada baju kawan pulang, pilih saya aja. Nah, makinnya lagi. Cap tapih nih lah. Apa, gajah duduk, gajah bedangkak. Itu tuh maulah orang nang layau jua itu tuh. Capnya paling ke muka, ya Allah. Ada nang kita sembahyang aja di manakah, nang dasar tulisannya banyak di baju tuh, minimal makruh hukumnya itu. Makruh, kenapa ya mengganggu orang? Kita ini membaca kada di muntung, di hati alahan pada di muntung. Ya. Nah, itu tuh makruh minimal itu. Jadi putih-putih, hijau-hijau. Ini baju anu kayak baju kayak pelangi pulang. Umai orang ini bagirap awaknya. Nah, itu kan maulah kita lalai. Nah, ya kah? Bunyi sudah tadi sudah. Kena ada kisah Nabi Musa musafir lawan kawan sidin, sehingga pangkin aja kisahnya dulu supaya penasaran, ya lah. Minggu kena pulang kita sambung, insya Allah. Nyaman aja. Jadi itu ada undangan, ya lah, berataan jamaah masjid malam ini aja hadir di majelis At-Tanwir bemaulitan di situ. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaat, ilmu diberikan oleh Allah Ta'ala, selamat dunia, selamat akhirat berataan. Amin ya rabbal alamin. Istawu sufakum, bayang isyraq dua rakaat.